Ki konei mātou karapoti ai i te ahi wānanga, ki te whakawhiti kōrero tuku iho, e renarena ai te taukaea kārure o te iwi kāinga me āna manuhiri. Ko tā mātou he āta tiaki i te kiwi, tētehi o ngā kaitiaki o te wao nui a Tāne. Mā konei mātou e tuku ai i ngā kōrero ki ngā uri whakaheke. Ko te manaaki kei tōna taumata tiketike. E rangona ai te tūturutanga o te ahurea Māori. Inā rā, mā te kite i ngā kura huna o roto nei e rerekē ai tāu nā kite i waho rā.